Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। মিয়ানমারের আরাকান রাজ্যকে বাংলাদেশের সঙ্গে যুক্ত করার প্রস্তাব উঠেছে মার্কিন কংগ্রেসে। সম্প্রতি মার্কিন প্রেসিডেন্ট ডোনাল্ড ট্রাম্পের আস্থাভাজন congressman cart M Campbell Na Borma sorkar, na Mog sorkar, Rohingyalla sirif Rohingya sorkar. Buzí tákiyo, na Borma sorkar, na Mog sorkar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí onorár moto házir óiye kessú Rohingyar update goijjum buli acá gorí. Tóile bái, ene Arkanor bútoror Bangladecor kemor, toi immi uzum onoráre kessú hotá Rohingyar update goijjum de, bar kulor no. Rohingyar masala issue duin asé, inore onoráre tuli dóribolla aiccí, kessú faile hotá tará hoiyum. Ar Hafez Ataullah sábore niyala di félaiyé, ARSA r bútottu niyala di félaiyé, hodún maincé leki deki, ore héndilla hodún leká teká ye dekír. Toi onoráre kessú hotá hoibolla aiccí báiyain, cúndor gorí onorá fúniba. Ar dusra lombor mazé ar hotá beci zoruri ya. Toi yián to hotá uggwá media mazé ek hotá yián to leká, letter leikké, añí goto ailla 24 tarikor mazé leikké hás goríyore. Toi añí onoráre leká gánor mazé ki hoitó saá de ekkán gorí bari goríyore onoráre hoitó sai. Toi Arkan hoóde zaga yíanor mazé ARSA lói ziín niki Mog sobbung asé, iín lói fottí zaga zaga fottí din fottí din maramari ór héndilla hoiyóre leikké diya. Ar hás gorí labattú aró lekító saá de ze honó Rohingya zati, ze honó Musolmane nizor Arkanor hókolla zuddó lorai goródde iínolla beca beci dua goríbolla aroz goijjé, héndilla lekíyore de asé eçé post ekkán tuillé, hon báiye tuillé nái, aijjó gom gorí giya no gorí. Tóile hás gorí báiyain, Arkanor bútore hár dinottú din maramari bari zagói, Mog bagi zaiyóre, Arkan Rohingya Salvation Army lói, eçé báiyor leká mazé zani de. Fottí zaga zaga héndilla maramari ókkol ór, zaga honnán buli hoi thíkana nái, zetúnor mazé ziyán faiyé, héndilla maramari gorór hoódde, maramari ór hoódde, héndilla kessú hotá tuli diyé. Yíanolla fura Rohingya zatire duar aroz goijjé, onorá Arkanor bútore asé de héndilla maa boinonilla onorá dua goríba buli acá gorír. Hálot beca beci nazuk, hotúnor mazé hondilla óde iín. Antu Bormar military ye dholi dholi ore bet bette hattór dui gorí félaiye, mariyóre, ore sob fura elakar mazé zaga híkka eriya ore. Tóile báiyain, beca beci dua goijjó. Toi yián bari goríyore héddur onoráre icára dilam dua. Tóile yián to añí cúruttu bari goríyore ekkán hotá onoráre di, añí hotá cúru gorí félai, hotá lamba no gorí. Tóile aijjar tarík óilde 25 tarík, 9 mac 2025. Toi aijjar taríkor mazé onoráre kessú hotá hoibolla sai. Zibá niki Amerikaye de asé Arkanor mazé Rohingya zai no faidde. Zodi foóñsai no faredde ói gele Arkan yíanore Bangladecóre join gorí dibo hoódde endilla kessú hotá tará Bangladecór midiyaye tulédde dahá zar. Yían sóiyi edde gollot ki agor hotáre yían noiya gorí tulédde dahá, héndilla dahá zar. Ar 24 midiyar mazé yó héndilla leká fottor gorédde héndilla dahá zar. Héndilla zodi Arkan Rohingyar masala zodi, Rohingya zodi Arkanor mazé zodi nizor hók loiyóre zai no faredde ói gele Amerikaye héndilla Bangladecóre join gorí dibo hoódde héndilla kessú hotá tuli diyé. Ar híyanor mazé Bormaye hoódde ki, honó ottór mazé héndilla añára Bangladecóre Arkan híyan honó ottór mazé héndilla goittó no diyum. Toi Arkan Bormar military ye hoódde Min Aung Hlaing ye hoódde héndilla añára honó ottór mazé ki gorí de, ki no goijjum. Añára yían Bangladecóre join óito no diyum. Hé goiyóre noiya gorí ar mottó hotá tará salasali gorédde héndilla dahá zar. Añí hotá lamba gorí no gorí, yían bari gorí hoitó saidde. Tóile Cinaye hoitó saádde ki, Cina loi Borma loi hoitó saádde ki, yala bazabazi Bangladec loi Borma loi no. Saiyó báiyain. Yían ar mottó keñsa gorédde yían. Hotá buzí faijjó né? Iín ar mottó keñsa gorédde, hás goríyore iín masala furaitó no dibo. Toi kúitte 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 kúitte, Arkanor masala yián loiyóre hottór kata fozza dóre hoódde yián mamala muúmikká endilla dahá zar. Ar Mog bagi Rohingyare gosi loibo hoódde hín tuáñrar demagottú dúdai félai dógoi. Hálor loi saidde, toi eçé ziín niki Arkanore Bangladecore join gorí dibo hoódde, eçé kessú masala ókkol asé, eçé kessú pendi ókkol asé báiyain. Yar age ziín niki India loi cómot miliyóre Mog bagire yián ekkán zaga gorí dibo, hén goiyóre ekkán ham no goré. Endilla Bangladec loiyóre dó héndilla join gorí ya Amerika ya motolob amar deki, ei mane ki zuddó yián mazé maramari goríyóre yián dase Bangladecore gosá dibo, hén goiyóre hono hotá tuler. Iín báiyain beca beci politic. Toi ehón Bormar military hoódde héndilla añára honó ottór mazé héndilla Arkan yiánore Bangladecore añára honó ottór mazé óite no diyum, héndilla yián honó lor mazé nai. Toi yar Cina ye hoito Cina loi Borma loi miliyóre yar muúmikka itara itara Cina loi eçé honó Borma loi Bangladec loi bazi bolla saádde no. Cina Amerikattú maincé de ki Cina héntu baijjé ere niyala de bolon Amerikar hókumotor mazé ano. Óta tuáñra de ehón Bangladecor mazé ki ki soler de onora dekór. Hotá buzí faijjó né? Iín bicí lamba cura kaháni báiyain. Iín Rohingyar masala beca beci dure giyé goi báiyain. Tóile eçé ekkán masala asé de ki hoór né? Eçé baát to hono Amerikaye ziyán hoór yían goitté iín bicí beca beci dure iín, ítara hoilé yó ítara gorí no faribó, kintu amana gorí maramari goillé yó ódde nizor koum mori zaibo héndilla. Eçé zodi Cina loi zodi Amerika loi bazar zodi gele eçé hono Arkanor mazé zaga hono ailbata no tákibo. Yián ekkán onorare yar age añí icára dilam de asé ki goitté gele zaga Arkan hoóde zaga yián ekkán larair moidan bonibo de héndilla ekkán tuáñrare añí yar age hotá hoilam de asé. Yá yó masala yián héndilla masala iín no furaibo. Yián de asé dui lombor Folostin boni zaibo. Rohingyaye eri no dibo, Moge eri no dibo, yiánor mazé zindigi bór endilla maramari tákibo. Tóile báiyain hotá hoóidde iín onora buzí sógoi. Bangladec loi ere mili ere zodi Arkan yiánore kobza gorí zodi Bangladecor andare gorí zodi gele, ya Bangladec só Arkan só yián Amerikar kontrolor mazé zaibo né? Iín gom gorí báfa gorí báiyain. Ehón Bangladece ó de asé zorainna tori giyé goi, háriyo no fare, loriyo no fare, héndilla ói giyé goi, tará hono doro, hé doro, doro hókumot no. Tóile yala itará doriya de asé, Cina loi ere, Amerika loi ere théla théli diyóre, lastot Bangladece duk faibo, Rohingya de hótom ói zaibo, de hótom ói zaibo. Hotá buzí faijjó né? Iín beca beci hótornak mamela ókkol soler. Bormar military hoódde añára hono ottór mazé yián óito dibolla añárattú ki nai? Manca nai. Hotá buzí faijjó né? Rohingyaye hono Arkan tuadde no. Hotá gom gorí buzá foribo báiyain. Rohingyaye Arkan tuadde no, Rohingyaye hók tuadde. Moge dec tuadde. Hotá buzí faijjó né? Tóile eçé hotá de, ikká buzíte sailé báiyain, hotá beca beci kerangalin, hó hol maijjé ban. Hotá buzí faijjó né? Itará eçé Amerikaye suk diyé zaga yiánor mazé, muúmikka Allahu alam de Rohingya gun báci zai de, zaibo de héndilla ami kemon lage. Tóile báiyain, ze zeikka goríbo goró goi, ítara goríbo de ín forottú, tuáñrar hók, tuáñrattú lager de ói gele Arkanor bútore ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army ye maramari gorér, marer, héndilla zindigi bór tuáñrattú marat táa foribó. Yián añí, añára kobza gorí felaiyum. Héen hoiyóre zodi hoór de ói gele yián gollot óibo. Te gollot de ói gele tuáñrattú marat táa foribó, marat táa foribó. Te yián dui lombor Folostin boni giyé goi, ehón saidde hálot mozin. Amerikar hotá mozin, Bangladecor koridor gora mozin, Mog bagir gal baijja zoriya iín buzí faridde, yián ekkán dui lombor Folostin boni zaibo. Te ar Mog bagir tuáñra Rohingya saádde ki, añí sára hono ekkán Rohingyar masala hól gorí no faribi. Kiyá hono hotá só, loza de hotá. Te híte híyan saádde. Mani ze hono ekkán ham goitté duniyar support, mani ki tarár muúntu diyóre de asé Rohingyar masala yián hól goríbolla híte híkka tuadde. Hotá buzí faijjó né? Yián híkka yó gorí no faribó. Bangladece yó manúic eçé gola di no faribó. Bormar military yó de Arkan yián Bangladecóre diyó no faribó. Ar zaga kala Bangladecóre gola diya foribó. Hotá báiyain, iín matár mazé gola di sailé beca beci nazuk dahá zar. Hotá buzí faijjó né? Tóile yar moton noiya goríyore híyanore process gorédde dahá zar. Yalla Amerika loiyóre Bormar masala yián zodi Rohingyar masala hól no ói gele Amerikaye hoódde hoitó saádde ki, yiánore mariyóre last final hotá hoitó, yiánore mariyóre Bangladecóre gosá dibo en goró. Amerikaye lefélaibo hé hoi fare né, politics or mazé yián hoi no fare to. Te yián zodi loiyóre Bangladecóre zodi join gorí de, zodi gele hoódde Bangladec ó Amerikar under ot ói zaibo deri. Endilla óibo deri, buzí faijjó né? E zar zar fikire tete bái, in hoikka to hoikka, in Allahu alam. Rohingyar masala in beca beci duri giyói. Ar Rohingya goródde hín loiyóre, duniyai goródde hín loiyóre, ba Arkanor Moge goródde hín loiyóre beca beci depress. Hotá buzí faijjó né? Tóile hodún Rohingya hoódde ki añára zan di fari, mal di fari, añára lou di fari, kún di fari, añárar hók añára loiyum. Ar hodún hoódde ki añára tuáñrar fúañti no tákiyum, añára Mogor fúañti tákiyum. Añára fáñt hoó giyói, só goi. Hotá buzí faijjó né? Óre Bangladecor diyar házar mazé tún fala marer. Hé, ítara hoódde ki añára Rohingyalla ham gorí, Rohingyar azadi loi, ítara lodde híyan tuáñra tuaicó. Buijjó né? Ar hodún hoódde ki añára Bangladecor kempor mazé añára dase unite óiyi, añárattú hámaka, hámaka, hámaka añárattú Arkanor hók lowa foribó. Óre Arkan loi ói gele goi tuáñra ki goríba de, zar zar bade desi bidire boi táiba deri. Yián faribá deri. Rot táite añára forede, tuáñttú Boli Bazar za foredde óile, Monduttú Boli Bazar za foredde óile, binna sóore bátor mosa golle niyala fore. Háñt din asorottú óile tui moorottú óile foóñse de. Tuñí yala asorottú mazé Boli Bazar zaibolla nilite saile tuáñra Boli Bazar nili faribá ni? Zai faribá ni? Foóñsi faribá ni? Addá mote mote maincé zolar hañsa, nolar hañsa, dunda foribo. Iya yo tuáñra sóore fore nogorottú hañsa, tuáñrattú héndilla fottí decor háñse háñse luri za foribo de demagot ana goi. Buijjó né? Ó Allah, duniyair mazé hénge tuáñra batta no hó, tuáñra akol demakor mazé nai, tuáñra aijjó foijjonto Arkanor mazé maredde moredde hétarar mazé join no di, tuáñra hoódde Mog bagille join diyóre tuáñra Arkanor hók tuáñra hók di hoçé. Bangladecor kempor mazé dhoóñr dhoóñr miting goródde, dhoóñr dhoóñr demonstration goródde, campaign goródde, iín tuáñrar fol hó. Tuáñra ki gorí faijjó? Tuáñra loi leadership miliyóre, ek sáfta bade, dui sáfta bade Congress, Council, Defense Force, folana force, dosana force, í hó, tuáñrar hono ekkán mara gela hók, ges ói ekkán furiyóre uçí gela no óiye, tuáñra ki goró? Mog bagiye zeto bar kule héndilla, international media kule miliyóre dase tará ham, tará bhumika aníbolla cúru goijjé, tuáñrar gán hó. Rohingya leader gán hó. Rohingya murubbi ókkol de. Há? Í hó, tuáñra gán tuáñra buzí faro né? Yián ekkán bái bái hotá lamba zaiboi. Tóile, yián to añárar Mistar Suzauddin sábe kessú hotá hoiyé de, ídar añí tuli diyum. Hotáre zeto lariba, eto dár óibo de. To hotá zeto dáraiba, eto dár óibo de. Yián to añárar Mistar Suzauddin sábe ek militani hotá hoiyé, yián ekkán agori fúno. Tóile hotá ibáre zodi añára zai fari de ói gele, faida mazá giyó, te ibá hoi ki hoité sádde yián fúno. Na Borma sorkar, na Mog sorkar, Rohingyalla sirif Rohingya sorkar. Buzí tákiyo, na Borma sorkar, na Mog sorkar, Rohingyalla sirif Rohingya sorkar, ar hono rasta nai. Rohingyalla sirif Rohingya sorkar bade ar hono rasta nai. Etolla self determination or duara, international law, self determination or duara añára añárar koumor azadi, añárar zomin, añárar mirasi zominore añára sai. Añárar mirasi zomin, añárar bafdadar zominore añára sai, añára añárar bafdadar zominor moijje Rohingya ókkole Rohingya sorkar banai, Rohingyaye Rohingyar mustokbel, Rohingyar nage, Rohingyar future ore faisala gori Rohingyaye táibo de. Ar hono zalem, ar hono Mog zalem, hono Borma zalem, ar hono onno zalemor nise añára tákitam no. Beci zulum sói félaiyi. Ar gulami añára goittam no. Kengó bái, gulami goriba né? No goijjó. Gulami goriba né? No goijjó. Assalamu alaikum. Fúni faijjó, íbaye ki hoitó saiyé de? Self determination hoóde yíanor maáni onora beggúne zano. Nizor hók nize goríbolla héndilla authority asé. Nizor hók nize loibolla, nizor hók nize mani loibolla. Híanor hotá, híanor word, híanor bútore hín beggún asé. Hotá buzí faijjó né? Te étolla bái ain, oinno giyé goríbo, oinno giyé ziín gorér hín zar zar cótorilla, zar zar feçolla, zar zar kontrololla, zar zar sidolla te te tuáñrar de. Tóile tuáñrattú hók lage dóri gele, tuáñrar hókolla tuáñrattú ki gorá foribó de, iín onorá gún onorá buzíso, yián to murubbi sábe hoiyé de hotá híinore beca beci cúndor gorí ore amol goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile eçé ar oinno hotá tuáñrare ki hoitám? Tóile yala oinno hotá hoiyum de, yián to Háfez Ataullah sábor babote olfo gorí hotá hoiyum. Toi onora yián to dhákottu só leká, añí hotá no fúnai, eçé dhoilla bodhoilla hotá ókkol di diyóre join goijjé de dahá zar. Tóile Háfez Ataullah dara haiyé goi, eçé leker dua, zendilla leker héndilla hoóidde ri. Toi híbare de asé mane ki Arakan Rohingya Salvation Army no hoiyó, híbare am pablik hoó. Toi am pablik uggwá eçé Bangladece etodin dóri rakí de ni. Duniyair mazé bazi óle eto dhilla, tuáñrar demakor mazé eto dhilla iín kiyá aiyé, tuáñrattú gom man no aiyé, Arkanor hókor bodola loibolla hín no aiyé, manúic óiye zindigi bor, zindigi borbad ói gele, nizor fuain fuaindor muk no sai, nizor demakore, nizor gar haiyare borbad ói gele baade lasot hotá hín hoiba de ni tuáñra? Há? Í tuáñra, í hontú añára de, tuáñra demak, í hontú añára de? Há? Zetodin fán niki Allaye híbar háiyatore raké, híba zedin mori zagói, edin baade hotá. Híba zetodin asé, híba zetodin niki duniyar uore basi asé, híba honó mori no zagói. Híbaye zendilla, endilla sóor ókkol banai diyé, zendilla hókum ókkol gorí diyé, híinor icára loiyóre moómikká zaibo de. Kintu íbar hotá yián muúntu táka foribó, tuáñra hoódde íbaré niyalai di félaiye, íba uggwá am manúic. Te keén de? Íba héçe dóra aiyé buli ki íba din bosór tiya zindigi ór goijjé din fúrai giyói. Ya tuáñrar hotá moti zana zadde, tuáñra goittó sódde, añí báiyain hoiyúm de ehón hoilé, ehón zodi sóiyi gorí details sáte hotá iínor babote zodi hoitó gele, hár ek báiyain de asé galagalir mazé fori zaiba goi tuáñra. Ekzonore ekzone attack gorar mazé, toré iín hoibolla hone hoiyé, tui iín hoór kiyá, toré hoibolla añára goót dóijji niki, toré añára iín hoitó hoiyé niki, endilla kessú hotá neri zaibi. Te hétolla añí hotá ikká mazé no zair, onora kiyólla, kiyólla hoibá de hoiyé, añára hoibá de ki hoibá de ki no hoibá de. Tóile eçé kessú kessú maincór fuain beggúnore hoitó saidde no. Kessú kessú manúic báiyain gaar mazé ekkán badíleyó, añí onorare kessú hotá hoi. Eçé añárar decór mazé hotá, añára hoidé hotá maincór gaat bazé de, kiyólla hoóne hók hotá hoóde yíanoré zodi koumor muúntu tuli ana dóri gile, hámaká garanti eçé koum gaar mazé bazibó. Te gaar mazé ekkán ekkán tura tura bazé dóri gileyó, onora bec kon no buzíba deri. Endilla gorí hoiyúm de. Te añárar decór mazé yar age na tákar thaimot, MA r thaimot, bade fulicor thaimor mazé añára dekkí, añára honó gura no, añára buddí, akol buddí loi dekí. Tóile eçé ekkán hotá onorare hoitó saidde kiyólla hoóne, eçé social media mazé maincé lekaleki gorédde, híinor babote hoidde, onora guccá no óiyo honikka. Añárar decór mazé añára dekkí beci murar zaga ziín asé, híinor mazé maincé kessú fuain fuaindóre fonda faraiyé, fonda faraiyé de hondilla hoitó gile, kiyé bac kaçi, gas kaçi, duk mehénnot gorí fonda faraiyé. Hé tarar fuainde koumolla bála gorí ham goródde onora dekó. E héndilla maincé nizor rotóttu hálali tiya hamaiyóre zodi hábaiyóre fonda faraiyé de fuain íne, alem óile ók goi, háfez óile ók goi, mastor óile ók goi, ítara fura koumolla, musolmanor hókolla abas dibo. Éilla abas de fuain ókkol tuáñra dekó. Ar hodúne nizor for, nize raika goijjé, singo goijjé, dakko goijjé, héndilla maincór fuain hodúne fonda foijjé de asé. Tóile hé tara fonda foijjé de, hé tara honódin koumolla laf óde, faida óde ham ín honóttu no goríbo. Kiyá? Ítara hárami háire, ítarar baf maiye hárami hábe hábe fonda faraiyóre, ítarare fonda farai dibo, mole fonda forok ba mastor fonda forok goi. Ítarattú honódin koumolla abas, bála abas no nilibo, bála hotá no nilibo. Te hétolla báiyain, duniyar mazé yián beca beci forok goron sa. Hétolla eçé social media mazé kessú kessú hotá, kessú kessú leká ókkol héndilla gorí lekíyore social media mazé tulódde báiyain zetará asó, koumor bútore ziyán ekkán ettefak, unity asé, híinore báñgi liyóre zar zar gáte ete asé, bekkán loi liyóre oinno mikká táibo éilla fikir goródde manúic báiyain híinore hoitó saidde. Tuáñrar baf maiye tuáñrare sóiyi gorí fonda no fora, ek lomboror mazé. Buijjó né? Dui lomboror mazé hárami hába hábe ar zonor hók hái, ar zonor foriyar zebor tiya, ar zonor lou huc háiyore tuáñrar baf maiye tuáñrare fonda faraiyé. Eçe bútore duniyabi elóm foredde héta héndilla dekír, akérator elóm foijjé de héndilla dekír. Tuáñrar hotá óilde añárar gún sóiyi, tuáñra beggún, tuáñrar gún Ruáingga ar gún din asé beggúnor kollot. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla bazi ól. Tóile ekkán bari gorí mesal só. Gota hailla uggwá Saudi Arab to báiye bidi banai de onora deikkó né? Há? Yían ekkán barí mikká diyór aní fúno. Rohingya ere beci dukko maze bái. Allah tore jonnot nosib gorok. Ar ki sopno to hate tiya gin hoda Arkanor. Fúni faijjó bolla, barí gorí lamba hotá hoitám. Iín hono hasarot gorí, alim gorí, dahailan de, fúnailan de, héilla no. Tóile kessú hotá olpo gorí hoibo, hotá hoibolla tuáñra saidde de. E hotá gán hoiyé de hotá yián cóñra hotá nái. Íba yián hono hobor no, híte hobor dilla gorí banaiyé de bái íba. Montu cítanottu giya ekkán dite deikkó tuáñra. Tóile íte yián, íba yián gorí ká failló? Kiyólla gorí faijjé de? Kiyólla yián onora buzí logói, zani logói. Yá yó tuáñra ziíne gorór, íine tuáñra zodi morot zodi giliyó, endilla koume zaiyóre hobor bai zaibói de, hoborottú zaiyóre tiañ magibó de, héilla híinore fikir goijjó. Ar zonor tiañ háibolla, mujahidor tiañ háibolla, mujahid biciyóre tiañ háibolla fikir goródde bái, ziín asó, íin kiyal goijjó yá. An gorí honodin basi no faribó. Eçé zodi hári bái zas, koborot giyós, koborot zaiyóre héilla taka, héndilla meçi gorí gorí tiañ magibó. Yíanore amol goris. Buijjó né? Doktor Wakaruddin sábor babote yían goijjé de hon, yían hono bála ham, bála óiye yían goijjé no. Kiyólla koume yían deikké de hétolla bái híba yían goijjé de. Montor yían gorón bála no. Kiyá uggwá musolman hásiyote yían bála no. Deikké de, tiañ háiye de, foicá háiye de, deikké de hétolla. Te híin goijjé de. Te duiyán din, tinnán din Doktor Wakaruddin sáb moribó buli hono hotá accíl né? No accíl. Te mori zagói, ze hotát maze mori zagói, yó zar zar bote te hotát maze mori zagói, begótte taim yiánor maze nizor hókor abas di, nizor wotonor abas di, nizor motherlandor abas diyóre, tuáñra moro na, añí bonda goijjí, añí folana óiyi, añí dhoóñr muhtim óiyi, añí dase dhoóñr mastor óiyi, añí folana óiyi, híin loi zodi tuáñra tana-tani gorí, zodi tuáñrar gaar tani tani zodi tuáñra koumolla ham gorór hoibo, hoódde ói gele yián luwa zaibo, zindigir háyator maze uddá luwa no zaibo. Te hétolla bái ain, maa boin, baf bái ain, onoráre hoitó saidde, eçé kessú hotá goríbar nái, eçé only ekkán baade rasta, yián baade, eçé oinno rasta honó hotá nái. Buijjó né? Zibá niki añárar Háfez Ataullah sáb asé, íbare tuáñra niyala diyó hoileyó no óibo. Leká táiba íba zindigi bór, íba duniyar uggwá, duniyaye sine de héilla uggwá manúic, íba duniyar popular, tuáñra zodi íba Arkan Rohingya Salvation Army no hoileyó no háribo, gal baijjele no óibo, leká mone hoile íba zindigi bór leká táko goi. Ín no háribo, ín duniyar maze kobul ói giyói. Íba uggwá sóiyi mumen de yián, sóiyi uggwá mujahidor sordar de yián, fura duniyaye ki gorí félaiye? Ehón tuáñra Google or maze, ChatGPT r maze tuáñra search gorí só, Rohingya leader héen goitté gele hon Rohingya de yián zodi tuáñra só, buijjó né? Tuáñra saile buzí fariba. Te hé manúiccúare tuáñra ki fudor tole dór? Tuáñra de yián age lodi gorí aiyór. Manúiccúa ore dóra aiyé, tuáñra to golla íbare tana-tani di, sóle moza fai, ehón tana-tani dó. Ki mani yián ki? Tuáñra ehón tuáñra zinda goríba goró goi na, manúiccúare golla tuáñra baf gore beró. Há? Bála ham no goró, bála ham no goró. Etolla fuain juain foraite baf bái ain, moloi goitte, háfez goitte, mastor goitte, ar zonor hók saiyó. Ar zonor hók mari gorí fonda goille, eilla social media hín lekibo, hóraf hotá lekibo, ar zonor comment or maze moloi ók goi, mastor ók goi. Nelekiyo, ya zodi tuáñra lekó zodi gele, goto yar agor video maze tuli anni. Email ore ehón check goríyore, tui hon decóttu hoódde, tui hon no de híinor detail beggún niya lagare, mehénnot goijjé bóle. Toi tuáñra híin no goijjó, dóra hái zaiba goi. Tuáñrar foto só, tuáñrar giya só, beggún niya lagare, koumor muúntu añára tuáñrare zahir gorí diyum. Tuáñra hóraf leká lekíte só de dóra óibo. Mani ar zonore tuáñra zine niki ze akérator elóm foijjó, híine leká de ki, ama morot ín beggún goru, ín goru moic ókkol ín kessú no sine, bana tuáñra sino diba tuáñrar bafor dinna nobi, bafor dinna Allah íba tuáñrar horotoni aiyé ni? Hé? Allaye yián, Allaye hoiyé de, honikka musolmanor hók yián bana, honikkar hali ek hotá diyé no, sára duniyar umma, ummot zedún asé, musolman zedún asé, beggúnor tuli diyé de hók yián. Tuáñra horotoni Allaye yián gala goró. Há? E bafor dinna hók dilla, hók miras dilla goró, hotor motor maijje. Corom no lage né? Lokot diyé de yián saiyó na. Ar zonor giyan maze saiyóre, lekíte sódde, hóraf lof dóri lekódde, híin tuáñra Arobi, tuáñra foijjó de ki Arobi foijjí, añára ar ki ar hono buzé de, híin Arobi no buzé, Urdu no buzé, Farsi no buzé. Ín beggún nái, social media, technology neeli giyé goi. tuáñra híin agottú goru suda banaiyóre, koumoré bula botki di ar hái no fariba. Hári no fare de manúic ela. Onor kata hórabi gorí manúic basi no fare de. Te etolla meherbani gorí bazi ór bodol, ekzonoré ekzone attack lagaibólla, ekzonor aiboré ekzone niya lagaibólla fikir no goijjó. Eçé dhebal mazé bom maijjé, tuáñra hoiba, tuáñrare ar zidabol zuab dibo. Tuáñra añáráre berai berai hotá hoiba, añára tuáñrare eri no dim zindigi. Añára izzot asé de. Musolmani honilla de, kanun Islamor kanunor mazé ki de híin ó sini. Duniyai ó sini, akerot ó sini, ar uggwá maincóre hóraf de bóle hotá hoile, guná hoile de híin ó sini. Tuáñra hoiba, añára fúni fúni tákon, tuáñra hoiba, añára fúni fúni tákon. Tuáñra buzurg bóliba, añárare, amamore goru dhakiba, híin añára fúni fúni tákon niki? Tóile tuáñrar hodún héndilla private, hodún héndilla mamala detail ókkol asé de, í koume hétolla tuáñrar muúntu niyalaiyóre liyaiye de. Kiyá? Tuáñra bicí buzóinna ókkol de, tuáñra sáf gorí nobir giya ki de? Horonto niyalaiyóre gorí mira, tuáñra hálika mira tar dóilla gorí, tuáñra hotá híin lekó de. Hétolla tuáñrar dóilla héndilla hodún paiyame zin asó. Ín zoriya añára Rohingyar zin niki sóiyi hákiki Allah de Allah Rosule hoiyé de híndilla añára córiyotor muhaddes sáb ókkol, háfez sáb ókkol, alem sáb ókkol hínor bodnam gorí zargói. Ek samic fonná foijjó muhaddes sábor dheng maror. Há? Dui samic fonná foijjó Buhári Córifor dheng maror. Toi lasot zin niki sóiyi hákiki asé, hétarar uddá ki ói zargói? Fura koume mole ókkolore bon nozor aní boi táker kiyólla, tuáñra hozzonor zoriya, hozzonor goronor zoriya, zin niki bála Allar hókum nobir torika motin solodde, hétarar uddá bodnam ói zargói. Te hín meherbani gorí no gorí félai dogói, ekzonoré ekzone attack gora félai dogói. Bec kom bát háibar cómot bát fore, te bát foille hínoré feçai loi hábela goré de. Yá yó hozuri óile ekzonoré ekzone maf gorí di, mumikká nizor hókolla ham goróbi. Eçé bana taalim didi táile ham no óibo, to muke yane botbora botbora táile ham no óibo, to añáttu búl laiggé, búl laiggé, búl laiggé hoi hoi tákile, guzori guzori tákile ham no óibo to. Bát há foribo, nun di, faní di, mari ore, eçé feçor mazé gola diba dese bole, to cánti, tuáñra eçé bar gole de Arkan loiyó, Arkan loiyó, Arkan loiyó, guzorte guzorte guzorte, ciyarot tel boda façi gela liye tuáñra no faiba. Zan, mal, nizor rot, demak, dil, beggún Arkanor bútore diya foribo, mara de mora foribo, toi tuáñrar hók tuáñra faiba de. Noóile tuáñra endilla online or mazé campus gorí gorí, campus gorí gorí zindigi fúrai félai fariba. Te Bangladece hoór, Malaysiaye hoór, Rohingyar fozet bole. Age uggwá no hoói, fozet hoilé to buzí faror. Forozet, forozet, Rohingyar fuain biyar forozet bole. Bangladecot mazé hoór né. Beggún hala isar baisar dóri funa gorí félaiye, mane Bangali ókkol hoto hoto zin niki razakaror fuain ókkol asé, tara hoór né. Te hé hoi farer kiyólla, tuáñrar bútore tuáñrar amolnama thík nai de, sóiyi nai de tolla. Hotá buzí faijjó né? Allaye hoiyé de dilor mazé honó ekkán ham goillé, liwajhillah, sabilillah, Allar waste goró, hoité sade tuáñrar bandar waste, tiañr waste goró de tolla, Allaye tuáñrare ze zendilla goribi, endilla beizzotir mazé loi zaibi. Hotá buzí faijjó né? Tóile example só tuáñra noóile yián to Malaysiar mazé Kutub Shah gala hono ki attend no gore. Beggúa alemor, beggúa dhoóñr uggúa alemor bútore. Te íbar ká hono ki attend no gore, kiyólla? Íbar bútore salahiyot yián asé de tolla. Hotá buzí faijjó né? Te meherbani gorí tuáñra ziíne niki istiri mari ore direct mucá boi no fare de illa tar gorí ore bála bála hotá hoó cíkko, hadis, Kuran hadis, hodún zano hín liyóre amamore búlai háibolla, fakkara háibolla fikir no goijjó, bolot, bolot faibar no goijjó. Hotá hoiyí de ín liyóre onorá bec kom óile maf gorí diyo, cúkuriya gorí. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain, onoráre añár torfóttu beci beci cúkuriya. Onorá añáre muhábbot goró de, support goró de, yián Allah buli onorár monttu aiyóre hámica hotá hoiba de. Aijja muúmikká aiyóre media buli hoiyóre onorár monttu hotá hoiba de, yián re. Din dhakottu añár maa boinain, baf báiyain zedún añár hóbor fúniya buzíya zedún asó, beggúnore añár torfóttu añí lezare gorí cúkuriya, cé dui tin bare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.